Mi nòmber ta Brangelina Ruiter, mi ta un dialiseverpleegkundige i lòs for di esei mi ta e niertransplantatiecoördinator akinan na Kòrsou. Na momento ku un pashènt haña sa ku su funshon di nier a bai atras, esaki ta haña sa na dòkter. Nos tin dos tipo di tratamentu ku bo tin ku kuminsá kuné. E ta dialise. Dialise ta mas bien pa alargá bo bida. Bo por kis pa bo bin tres bia pa siman na mashin serka nos òf bo ta spul tur dia na kas. Pero lòs for di esei nos tin e parti di transplantashon ku ta posibel akinanan na Kòrsou. Nos tin dos forma. Bo por risibí un nir di un hende ku ta na bida, esei ta un living donor. Bo por risibí un nir di un hende ku fayesé tambe, postmortal. Nos ta traha ku Hulanda, nos tin un lista spesial, Eurotransplantlijst, ku bo ta subi riba dje pa bo yega na remarke pa un niertransplantatie. Promé ku esei nos tin algun tèstnan ku tin ku wòrdu hasi akinan mes na Kòrsou. Ora tur bo tèstnan ta kla i reglá, nos ta manda bo karta pa Hulanda i e ta dura tres pa kuater aña pa bo por haña un nir di un hende ku fayesé. Si bo tin un hende na bida ku ke, ku por i ta willing pa duna bo un nir, e trámite ta bai mas lihe. Ta pasa serka nos, nos ta hasi bo tèstnan, anto asina ei denter di seis pa un aña bo por haña un nir di un hende ku ta na bida. Pa mas informashon sigui nos wèpsait.